Рахазва Махачкъала. Квез зи чӀаван хийирар. Москвадин вахтуналди сятдин 1-даз 10 декьикьа кӀвалахнава. Микрофондихъ Муминат Гьуьсейнова, режиссёрдин пультдихъ Зейнаб Вагьабова гала. Эхиримжи хабарар гузва чна. 22 лагьай апрелдиз Дагъустанда Ачух власть лишандик кваз ачух ракӀарин югъ, яни чпин хсуси месэлайрин патахъай лугьуз атанвай инсанар кьабулдай югъ кьиле тухвана. Республикадин агьалийрихъ авай месэлайрихъ Дагъустандин гьукуматдин министерстводин руководителри, районрин ва шегьеррин кьиле авай ксари яб акална. И юкъуз агьалийрин векилар Рамазан Абдулатиповани кьабулна, хабар гузва республикадин кьилин ва гьукуматдин администрациядин прессадин къуллугъдин ва информациярин управлениеди. Бабаюрт райондин зонада авай Чарада райондин ЦӀадах лугьудай хуьряй атанвай Гьамзат Мегьамедалиева чпин хуьруьз газ гъунин патахъай тӀалабзавай. Кар анал ала хьи, хуьруьн инсанри газдин трубаяр чпи гъанва. Хуьруьн къене газ кӀвалериз тухудай сетарни гьазурнава, гьакӀ ятӀани газ вич авач. Чаз лугьузвайвал, хуьре газдин сетар кардик кутадай мумкинвал авач. Патарив гвай газ тайинардай станциядал гзаф зегьмет ацалтзава лугьуда, малумарна республикадин руководителдиз адан кьилив атанвай Гьамзат Мегьамедалиева. Месэладин гъавурда акьун патал Рамазан Абдулатипова республикадин энергетикадин агентстводин кьиле авай Эльдар Гьажибабаеваз телефондай зенг яна. Агентстводин руководителди алай вацран апрелдин эхирдалди хуьрерин арада лазим тир газопровод тухвана куьтягьун пландик квайди, ида ЦӀадах хуьруьн агьалийризни газ гъидай мумкинвилер гудайди лагьана. Дагъустандин руководителди майдин 15-далди и хуьр газдик кутунин тапшуругъ гана, месэла гьикӀ гьялдатӀа, ада вичи ахтармишдайди малумарна. И юкъуз Рамазан Абдулатипован кьилив Махачкъалай ДОСААФ лугьудай районда яшамиш жезвай Мегьамед Мегьамедов ина рекьер ремонт авунин месэла гваз атанай. Рамазан Абдулатипова райондин месэла гьялдай комиссия тешкилунин тапшуругъ гана. Комиссиядикни республикадин кадастровый къуллугъдин, государстводин эменни идара ийидай министерстводин, Махачкъала шегьердин администрациядин векилар ва журналистарни кутун теклифна. Ачух ракӀарин югъ кьиле тухунихъ галаз алакъалу яз республикадин руководителди ихьтин серенжемар вахт-вахтунда кьиле тухудайди къейд авуна. Инсанри 10 йисаралди гьял тавуна амукьнавай месэлаяр къарагъарзава. Зун инанмиш я, лагьана Рамазан Абдулатипова, инсанрихъ галаз санал кӀвалахна кӀанда. Гьелбетда, са йикъан къене куьгьне вири школаяр цӀийи хъийиз жедач, детсадрин месэлани са юкъуз гьялиз жедач. Гьелбетда, чна газдин месэлани, маса месэлаярни гьялун патал Дагъустандин агьалийриз куьмекар гуда. Гьа са арада газдилай инсанри гьикӀ пул гузватӀа, налогар гьикӀ гузватӀа, чна гьамни гьамиша ахтармишда, къейд авуна Дагъустандин руководителди. Дагъустандин кьил Рамазан Абдулатипован тапшуругъдалди инсанар кьабулдай югъ чи республикада сифте яз кьиле тухузвайди тир. И юкъуз, 22 лагьай апрелдиз, инсанривай гьукуматдин, министерствойрин, ведомствойрин, муниципальный тешкилатрин кьиле авай ксариз чпиз суалар гуз жезвай. Дагъустандин гьукуматдин председателдин заместитель Рамазан Жафарован кьилив сифте атай кас Ибрагьим Алидибиров хьана. Буйнакск шегьерда музыкадин тарсар гузвай эгьли и касдик кьве месэлади къалабулух кутазвай. Сад лагьайди, шегьердин музыкадин школайрикай сана ам кӀвалахал кьабул хъийин. Кьвед лагьайдини, гьа и школада ришветар къачунин месэла ава. Ада вичив гзаф гваз документар, шикиларни гъанвай. И касди Рамазан Жафароваз хейлин йисара кӀвалахнавай музыкадин школадай вич акъудун законсуз кар тирди тестикьарзавай. Ибрагьим Алидибиров акъудунин багьна школада гуя хушуналди ийизвай кар я лугьуз ученикривай ина кӀелунай пул къачун дуьз туширди малумарун хьана. Вице-премьерди чкадал месэла ахтармишунин къарар кьабулна. Республикадин кьилин администрациядин къвалав ришветбазвилиз акси управление гва. За месэла ахтармишун патал Буйнакскдиз векилар ракъурда. Нетижайрикай квез хабар гуда, лагьана Рамазан Жафарова. Атанвай касди комиссиядик вични кутун тӀалабна, вири гьахъ тирвал жедайвал. Жафарова и карни хиве кьуна. Мартдин эхирдай Махачкъала Махачкъалада еке кӀвалериз цӀай кьур вахтунда ацукьдай кӀвал авачиз амукьнавай са шумуд кас атанвай. Абуру чпиз месэла гьялиз куьмек гун тӀалабзавай. КӀвалера исятда я яд авач, я газ авач, рифтери кӀвалахзавач, авай экверни инсанри чпин хсуси такьатралди кардик кутунвайди я. Рамазан Жафарова вич Махачкъаладин администрациядихъ галаз рахада, Дагъустандин кьилин тапшуругъ ина гьикӀ тамамарзаватӀа чирда лагьана хиве кьуна. Сунтин райондай Афгъанистанда дяведа хьайи са шумуд итим атанвай. Абуру яшайишдин шартӀар хъсанаруниз гана кӀанзавай куьмекдин месэлади къалабулух кутазвай. Ветеранри зегьметдин министерстводизни арза авунвай. Анай пулар гунин кӀвалах вахтуналди акъвазарнава лагьана жаваб гана. И месэлани эхирдал кьван гьялда лагьана хиве кьуна. И юкъуз атай инсанар республикадин кьилин ва гьукуматдин администрациядин руководитель Рамазан Алиевани кьабулна. Пенсионерка Жагьбат Алиевади вичиз яшайишдин шартӀар хъсанарунин карда куьмек гун тӀалабзавай. 2014 лагьай йисуз адан хва Тимур Алиева кӀвачер кумачир инвалидрин арада футболдай дуьньядин чемпионвилин тӀвар им вад лагьай сеферда къазанмишнавай. Гьелбетда, им Дагъустандин спортдин машгьурвал хкажуник еке пай кутун я. Алай вахтунда кӀуьд касдикай ибарат и хизан, атанвай дишегьлидин кьве хвани са квартирада яшамиш жезва. Рамазан Алиева лап мукьвал вахтара и месэла гьялиз куьмек гуда лагьана хиве кьуна. 23 лагьай апрелдиз республикадин Халкьдин Собраниедин нубатдин 50 лагьай сессия кьиле фена. Сессия Халкьдин Собраниедин председатель Хизри Шихсаидова ачухна. Сессиядин кӀвалахда Дагъустандин кьил Рамазан Абдулатипова иштиракна. Депутатри 14-далай виниз месэлаяр гьялна. Кьилди къачуртӀа, са жерге законрин проектрик дегишвилер, цӀийивилер кухтунин гьакъиндай месэлайриз килигна ва талукь тир къарарарни кьабулна. Вилик акъвазнавай Гъалибвилин йикъан сувариз талукь яз Халкьдин Собраниедин председатель Хизри Шихсаидова икӀ лагьана: Гъалибвилин 70 йис тамам хьун — им чӀехи вакъиа я. Республикадин кьили и сувариз лап еке метлеб гузва. Дагъустанда 404 кас дяведин иштиракчияр ава. Абурун патахъай неинки суварин вилик квай и йикъара гьар юкъуз къайгъу чӀугун лазим я. Къазанмишнавай чӀехи гъалибвиляй, ватандин абадвал патал авунвай гьунарлу крарилай чи патай абуруз гьамиша чухсагъул къвезва. Сессиядал Ватандин ЧӀехи дяведин ветеранриз яшайишдин рекьяй куьмекар гун патал кьиле тухузвай серенжемрикай Дагъустандин гьукуматдин гьахъ-гьисабдин докладдихъни яб акална. Республикадин зегьметдин ва социальный рекьяй вилик тухудай министр Малик Баглиева идахъ галаз алакъалу яз кьиле тухузвай серенжемрикай лагьана. Дагъустандин Халкьдин Собраниедин нубатдин сессиядилай гуьгъуьниз республикадин парламентдин 20 йис тамам хьуниз талукьарнавай шадвилин собрание кьиле фена. И лишанлу вакъиа къейд авун патал тешкилнавай лишанлу мярекатди Кеферпадан Кавказдин саки вири субъектрин парламентрин руководителриз теклифнавай. Шадвилин собраниеда Россиядин Федерациядин Советдин комитетдин председателдин заместитель, Россиядин гьукуматда Федерациядин векил Мухарбек Дидигова, гьукуматдин Госдумадин депутатар тир Гьажимет Сафаралиева, Заур Аскендерова, Балаш Балашева, Мурад Гьажиева, Мегьамедкьади Гьасанова, Умахан Умаханова иштиракна. Дагъустандин спортсменриз и вакъиа тебрик авун патал Госдумадин депутатар тир Светлана Журова ва Надежда Школкинани атанвай. Дагъустандин депутатриз сувар Федерациядин Советдин председатель Валентина Матвиенкоди, Госдумадин председатель Сергей Нарышкина мубаракзавай. Абурун тӀварунихъай тебрикдин чарар Халкьдин Собраниедин председатель Хизри Шихсаидова кӀелна. Хизри Шихсаидоваз Россиядин Федеральный Собраниедин Федерациядин Советдин гьуьрметдин знак, гьакӀни хайи чилиз авай кӀанивиляй тӀвар алаз Дагъустан Республикадин гьуьрметдин знакни гана. Республикадин гьа ихьтин награда парламентдин виликан руководитель Алипаша Умалатовазни гана. Наградаяр са жерге маса депутатризни гана. Эхирдай шадвилин собраниеди Дагъустандин гзаф миллетрин халкьдиз эвер гун кьабулна. 23 лагьай апрелдиз Дагъустандин кьил Рамазан Абдулатипов Халкьдин Собраниедин 20 йис тамам хьунихъ галаз алакъалу яз атанвай Кеферпатан Кавказдин делегацийрин руководителрихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Эхиримжи вахтара Россиядин Президент Владимир Путина федерациядин субъектриз бегьем ихтиярар гунин гьакъиндай, абуру чпин хивез жавабдарвал къачун лазим тирдини са шумуд сеферда лагьанай. Гзаф месэлаяр регионрин руководителрихъ галаз кьиле тухузвай гуьруьшмишвилера гьялиз жеда. Вичин патай Федерациядин Советда оборонадин ва хатасузрин комитетдин председателдин заместитель Мухарбек Дидигова къейдна хьи, гьар са уьлкведа экономика вилик тухун патал шей гьасилдай къуватар ва производстводин алакъаяр дуьздаказ тайинарунихъ еке метлеб ава. 22 лагьай апрелдиз Халкьдин Собраниедин депутатри чпи кӀвалахзавай чкайрал атай инсанар кьабулна. Кьилди къачуртӀа, Махачкъала ва Каспийск шегьеррин, Гергебел, Къарабудахкент ва Ахвах районрин векилри куьмек тӀалабзавай. Атанвай инсанар Халкьдин Собраниедин комитетрин руководителри Камил Давдиева, Фикрет Раджабова, Арсен Шамилова ва масабуруни кьабулна. ИкӀ, эцигунрин ва ЖКХ-дин рекьяй комитетдин председатель Ибрагьим Къазибекован патав атанвай ксари чилин месэлаяр, куьгьне хьана чкӀизвай гьалдиз атанвай кӀвалерин месэлаяр гьялиз куьмек гун тӀалабзавай. Инсанрин дибдин месэла чпивай чкайрал вири месэлаяр гьялиз жезвачирдини къалурун тир. Образованиедин, илимдин ва культурадин комитетдин председателдин заместитель Людмила Авшалумовади лагьана хьи, гьайиф хьи, талукь тир гзаф идарайра месэлаяр чкадал гьялиз жезвач. Дагъустандин жегьилрин крарин рекьяй министерстводин работникри республикадин вузрин студентрихъ галаз санал Махачкъалада 5000-далай гзаф георгиевский ленточкаяр пайнава. И акция вири Россиядин сергьятра аваз кьиле тухузва. ДГУ-дин вилик квай майдандал, Къумукъ театрдин вилик, Ленинский комсомолдин тӀварунихъ галай паркда, ЦУМ-дин патарив башламишай акция Ленинан тӀварунихъ галай еке майдандал куьтягьна. Гьа ихьтин акцияр республикадин маса шегьеррани кьиле тухвана. Къизилюртда ва Къизлярда, месела, тек са юкъуз 2000 ленточка, Дербентда 500, Избербашда 250, Каспийскдани 500-далай гзаф георгиевский ленточкаяр пайна. Акция вич 9 лагьай майдалди давам жеда. «Агалкьунар ва хатасузвал» тӀвар алаз кьиле тухвай конкурсдин нетижайриз килигна, Дагъустандин зегьметдин министерство Россиядин субъектрин гьукуматдин органрин арада зегьмет хуьнин менфятлувилин дережадин рекьяй лап хъсан вад министерстводик акатнава. Вири Россиядин конкурсда гъалиб хьанвайбуруз наградаяр Сочида вири Россиядин зегьмет хуьдай сад лагьай гьафтедин сергьятра аваз гана. И мярекат тешкилнавайди Россиядин зегьметдин министерство тир. Къвезвай киш юкъуз Махачкъалада республикадин хуьруьн майишатдин нубатдин ярмарка кьиле тухуда. Идан гьакъиндай чаз хуьруьн майишатдин пресс-центради хабар гузва. Ярмарка печатдин кӀвалерин вилик тешкилзава. Ярмаркада як ва якӀун продуктар, балугъар, картуфар, емишар, сала-майваяр, вирт, ширинлухар ва гзаф маса шейэрни жеда. Чебни базардин къиметрилай ужуз маса гуда, лугьузва министерстводин пресс-секретарь Аида Изиевади. Хуьруьн майишатдин продуктар иесири чпи, масабур арада авачиз маса гуда. Чна эхиримжи хабарар гана куьтягьна.